Bila orang merasa bersama dengan Allah, pasti dia merasa aman daripada segala apa yang ditakutkan. Tahukah kita bahwasanya dahulu jin itu takut kepada manusia? Sekarang jadi terbalik, manusia takut pada jin. Dalam hadis ini dinyatakan kalau beliau risau dan takut dan hal-hal yang buruk berlaku, maka baginda akan menyebutkan Allah Rabbi la syarika lahu. Hal ini boleh diambil penghayatan bagi kita dalam hal apapun yang kita takutkan, baik itu takut kepada hal-hal yang sudah berlaku atau yang akan berlaku. Manusia tidak boleh lepas daripada perasaan takut. Dan itu sebagaimana saya katakan, kalau orang itu tidak punya rasa takut, maka tak terpanggil untuk mencari tempat yang aman. Tempat yang aman di sini adalah ketergantungan kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu dihantarkan perasaan takut. Hanya beberapa hal yang perlu untuk diperhatikan untuk kita dapat rasa selamat daripada perasaan takut. Yang pertama adalah meletakkan rasa aman bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Seseorang yang kuat hubungannya dengan Allah akan semakin merasa aman daripada segala hal yang ditakutkan oleh manusia. Disebabkan tiada tempat yang lebih aman daripada tempat bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Walihada ketika dalam perjalanan hijrah, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama dengan Sayyidina Abu Bakar Siddiq, dan Sayyidina Abu Bakar risau waktu itu hal-hal berlaku kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika baginda berada di gua Thawr dan bersembunyi di situ. Maka kaum Quraisy pun naik ke atas dan kaki mereka berdekatan dengan gua di mana baginda bersembunyi di dalamnya. Kata Sayyidina Abu Bakar mengatakan, ya Rasulullah, kalau mereka menunduk, mereka akan nampak pada kita. Maka Nabi mengatakan, ya Abu Bakar, ma'adhannuka bithnain Allahu salisuhuma. Hai Abu Bakar, bagaimana pendapat kamu kalau ada dua orang, yang ketiga itu adalah Allah? Yani ada boleh rasa takut kah kalau Allah bersama dengan kita? Innallaha ma'ana. Dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala mengatakan idh yaqulu li sahibihi la tahzan innallaha ma'ana. Kalimat innallaha ma'ana ini memberikan jaminan keamanan. Bila orang merasa bersama dengan Allah, pasti dia merasa aman daripada segala apa yang ditakutkan. Perkara yang kedua adalah perasaan takut ini kadang-kadang dibuat oleh manusia itu sendiri. Dan manusia boleh terkena kepada apa yang ia takutkan, bukan karena yang ditakutkan itu boleh mengenakan bahaya, tapi karena dirinya membuka ruang takut kepada benda itu, sehingga benda itu boleh memudaratkan kepada dirinya. Tahukah kita bahwasanya dahulu jin itu takut kepada manusia? Sekarang jadi terbalik, manusia takut pada jin. Dahulu, orang kalau pergi bermusafir dan ingin menginap di satu padang pasir, maka dia berteriak, "Hai penjaga kawasan ini, saya nak bermalam di sini, jangan kacau saya." Dia dah takut dulu. Awalnya, yang jaga kawasan situ jin tuh, ketika manusia datang, dia lari. Jin yang lari. Tapi pasal manusia datang ke situ dah bagi tahu, aku tak nak kacau kamu, bagi tahu perasaan takutnya dulu, patah balik dia. Sekarang jadi bertukar, manusia takut kepada jin, walaupun dahulu yang takut adalah jin kepada manusia. Faham dong? Kalau satu hari baginda Rasulullah SAW pernah tangkap syaitan, ditangkap dan diikat oleh Nabi pada satu tiang. Katanya, kalau bukan aku segan dengan Sulaiman, aku tunjuk kepada kamu macam mana syaitan yang mengganggu kepada aku ikat untuk dimain-mainkan oleh budak-budak kecil. Katanya begitu. Berani kepada jin? Jadi perasaan takut itu hanya diletakkan kepada Allah Subhanahu wa taala.
Walaupun ada kewajaran sebagaimana saya katakan, takut kepada hal-hal yang memudaratkan untuk kita menjadi tempat yang aman di sisi Allah Subhanahu wa taala. Katanya ada satu peristiwa dahulu Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma berjalan dalam satu kafilah. Di tengah-tengah perjalanan itu kafilah itu terhenti. Kata Sayyidina Abdullah bin Umar, "Kenapa berhenti?" Kalau wah sahabat Rasulullah, di depan sana ada singa padang pasir. Maka Abdullah bin Umar mengatakan, biarkan saya selesaikan urusan singa itu. Dia pergi seorang diri, pergi kepada singa itu. Nah, bagi tahu kepada singa, cakap kepada singa itulah. Katanya, wahai Abul Haris, kita ini adalah makhluknya Allah dalam perjalanan. Kamu jangan mengganggu perjalanan hamba-hamba Allah yang lainnya. Pergilah kamu ke tempat kemana kamu sepatutnya pergi. Maka singa itu bangkit dan pergi tahu jalan. Oh, boleh orang buat macam tu? Kejadian ini ketika disaksikan oleh kafilah waktu itu dan bertanya kepada Sayyidina Abdullah bin Umar, bagaimana kamu boleh datang jumpa cakap satu hal lah. Katanya dinukil satu hadis Nabi Muhammad SAW. Katanya bunyi hadisnya itu begini. Ma asaba ibna Adam illa ma khafahu ibnu Adam. Walau anna ibna Adam lam yakhaf illa Allah. Apa lam yakhaf illa Allah? Lam yusallid alaihi syai'. Sesungguhnya perasaan takut anak Adam kepada sesuatu boleh mendatangkan kemudaratan karena perasaan takutnya. Kalau anak Adam itu tidak takut kecuali kepada Allah, maka tak ada perkara buruk yang akan kena kepadanya. Yani tidaklah perasaan takut itu kepada anak Adam terhadap sesuatu, melainkan akan mendatangkan kemudaratan kepada dirinya karena perasaan takutnya tadi. Kalau anak Adam itu tidak ada rasa takut kecuali kepada Allah, maka tak ada perkara buruk akan menimpa kepadanya. Jadi yang mengundang keburukan kepada diri seseorang itu daripada apa yang ditakutkan karena perasaan takutnya tadi. Kalau dia tak ada rasa takut kecuali kepada Allah, maka tak akan ada yang akan mengenai perkara buruk kepadanya. Sayyidina Abdullah bin Umar, dia tak takut kepada siapa? Hatta kepada singa. Maka dia pun pergi jumpa dengan cakap dengan singa itu sebab dia tahu. Tapi ini level imannya Abdullah bin Umar. Jangan pula kita nak pergi mana zoo nak pergi nak cakap macam tu, jangan try. Level iman likulli maqamin maqal. Level iman itu tak boleh dibanding, tak boleh kita nak bandingkan orang lain dengan kita. Biarlah kita berada pada level yang Allah tempatkan kita. Jangan cuba-cuba. Kecuali kalau sampai kepada level itulah. Semoga Allah anugerahkan kepada kita kekuatan dan kesempurnaan dalam keyakinan dan keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Syahid di sini adalah bila seseorang itu merasa takut, hendaklah kembali kepada Allah dengan menyebut Allah, Allah, Rabbi la syarika lahu. Sama juga bila seorang itu terdetik dalam hatinya kecenderungan untuk berbuat maksiat, teriak daripada dalam sini Allah, macam tu, untuk reduce, mengurangkan hasrat dan azam untuk melakukan maksiat dengan menyebut kalimat Allah. Daripada dalam hati sebut dengan suara.